Jingkah pha sopite ho. Tuni jong kana toh ban u, kana toh kit diu ahin. Tuni hi kei hi Rongnu langa kahung kipei ding dan in um tan. Kana toh hi ola kan vetsah sah ding ahi. Ichan a kigot uvam na. Tuni gari jong kilha in, kei natoh kahung kipan kit tauvin, kabol ban u kan bol kit diu ahin, tuni a hi ichan gei kan bol doh kit nam chu na veu tin. Hiche langa hi ipi bol kit gon u tam kihepon. Avanga so kitun dan hi. Chulai phei a hi ipi hung kibol dam ti chu chaina lang le na het diu ahin. Chulai a kona hiche tua le Kuki Army ho pol le luna um diu ahi. Chulang mo po ahi ve chu. Pon tho thei ve. Vetna le macha hilou. Tha 20, tha 30 lutna. Opi to to, natoh to, decoration bol to. Hitia hi. Pang jing u hi, koi koi. Welcome post hung kikhen chai go tai. Sa hi go bong bong a kitan a. Ban nei cha hi. Khat khat na hung kijem hi a. Langa hi. Color ho hi. Organization hin color ni hin, chidung ya color an nu kidiu hi. Tua hi welcome post coloring bol pen hi. Ma mopohna thang hi chulai mun. Lai a dinga don. Songpi a kona gari hung ho. Tuni chu thil eisuboi khat ahung umin, gari driver khat ahungin, laiya Ponsan sil ho gate na khun tukal hung lou diu tai e, tin gate eikha khum e ti thu hung gingin tuni chun, chun apet pet in phone thei chan lam kana phone uvin ipi thu um ham ti jong chu akhol uvin thal jong aging e ti thu gei chun ahung umin tuni chu mi jouse chu hung tension jap jengin kei jong kahung boi uvin chunga kona kave uvin noiya pat a thu kakhol uvin le gate chu kavet uva le koima umpon akikha in. Chuin thu a kakhol khol kit uva le, thu chu imacha na hilou. Amaho jong chu hetkhel jiu, hiti dan hin, eiho akom vel a, eiho damsel a ilamlhahna thei diu va, ato ho chu, amaho chu ana mu le kilouvin, chua chu, ikihounau, nei kimusah hih uvin ti ho, gamtin a kihounau chu ana um kha di dan hin. Kisuboi to lou ding ti ho chu, amaho chu, themkhat ameisan u ha, kichat jiu ha, lungneo ji ham khat na chu, chi ga mu jia chu, bera tabang abol u hin khangthah ho ahiuvin. Chua chu akihouto kit uvin, lamkai ho kihouto uvin, amaho lamkai hon jong chun asei uvin, kihouto uvin. Tua boina umlou hile gari chu ahin sol kit in, alhai kit in. Ima boi poi, imacha boi um poi. Jole gari passenger ho chun, aneo ho chun, kakihounau ho, kaboinau ho, namaho chun. Gamtin nasei kha kit leu chun lang peh peh khu ahin phah kit ding ahin na. Chua chu imacha thu ahipoi, khetkhel ji mai mai le. Nai bou ve, amaho alungneo ji e, eimi hon imacha lunggel setna kinei pon. Amaho idol, ibol ding dol, toh ding dol kitong ahin. Chuchu amaho chun. Ya, ipi lampang ana lah kha ham kahepon. Hung kiphin u ahin. Chapang kiphin dan a eiho koma hung kiphin jiji u ahi bou ve. Kichat thei poi, kiphin u ahi bou ve, amaho hi. Chapang naosen vetna kive ahi bou ve. Naosen dip ma kidim ahi. Chua hi imacha boina, imacha umpon gari jong kilha tai ti chu. Gasei ahi. Tunia natoh kachai kit tauve, natoh hichan ahitai tu hi. Hiche kaboipi e hiche. Kakichai jep lou lai na, tunia ding kangah vang uva chu. Kivat nalai, gate ho. Tuni che. Kei boipi chu che a ivang a. Ka boi, midang boipi che, lang tin jong kikhu doh in. Che, chu, ahung hoi, ahung hoi de chu. Chu tuni boi lang themkhat leng jep nalai jo le. Comment a, leng ngen an ti di val ka se, kisem chai lou lai he, kitung thil jong kijih di a chu. Minji! O Minji! Laiya, post a na thil na kidalhai la. Molbong. Chu khu. Decoration hung kibol to de khosung lang. Koitabang Christmas mang nom. Nom val le na hung man thei u he. Mi jouse welcome he, hung mang nom jouse. Lhom cha cha bou kai jiuvin. Chia chu na hung man thei u he. Tale Christmas jan lha chu mi khat in nan sei, mi khat in sei na. Christmas man thu an sei uvin na. Langa kihon, genthei tah a, genthei tah a jong ti dau te, kigenthei to val jeng in, genthei jong le. Kihon langa hin, mipi ho ding gelna duty ka po uva. Tia hi galmi kona, kivenna thei ding ka mu hin. Christmas ho hi nom tah sung lang, nom tah, Christmas ho hi nom tah sung lang na man thei u he. Ti chu kihon kom na ve, kihon bon nom tah ka man thei le na nom tah na man got diu he. Ahivanga, adih lama na, mi musit sit na hilou va. Insung gal lai a, insung mi dalha jong um in na. Insung mi na dalha. Christmas mang khom thei talou, insung kikhen tamtah um e gal jeh a, thina manna toh um e, hia chu iman u jong le ching thei tah a. Ai man diu, eltol mi sedam. Vet thasit vet da khat vet to, vet thasit sit vet to. Cha khu mi ten insung boi a, ei het pha pi poi ti. Mi seina thei lou dinga khu Christmas iman ngai u hi hon jong. Ipi dinga chi mi Meitei ehsan ho jeh a eiho Christmas mang lou a um diu ham. Adih tah pa aphalam pia chi man diu hi. Chu tuni lha a ka natoh nau chi, tuni lha hi waiting shed khat kisa ding. Langa hi decoration hung kibol de. Chia chu koitabang Christmas mang nom um a le most welcome nahi uve. Ahung mang nom in ahung man jeng thei uve. Sa jong ka hon kop diu. Gina ding jong ka boipi diu. Chia chu koitabang kihou umna langa frontline a Christmas mang nom um a le nahung man thei uve. Hichun tun lha dingin chan hin chai tange, damsel sel uvin mangpha kana mipite jouse.